Ndabaramukiza abakunzi ba JTV Online, mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye. Ni Hamburger canke Famous Girl bivanye n'izina rizokorera. Nkuko twabibemereye, bakunzi ba JTV Online, ni kubacukurira amakuru meza ava hirya no hino. Kw'igenekerezo rya 26/0 umwaka w'2023, aho Amicale des Musiciens du Burundi yashoboye gutumira abaririmbyi, abanyamuziki bose muri rusange, kuganira ku vyerekeye yuko abaririmbyi b'iwacu nabo ko bokwitaho mbere no kwitabira akamo ko kwinjira muri Amicale des Musiciens du Burundi no kwandikisha imiziki yabo muri OBDA, maze babe abanyamuziki bazwi n'ibisata bigenga umuziki, hama nabo batangure kuza bagira nabo ico baterereye mu gutanga ikori. Mugabo rero abaririmbyi benshi bagiye batandukanye bagiye batanga ivyiyumviro vyabo, nk'akarorero nka Estanish, aho amakenga menshi ari hamwe bo kwinjira muri Amicale des Musiciens du Burundi canke bakagenda bandikisha ibikorwa vyabo muri OBDA, nakahe karusho kari mu buzima bwabo bwa misi yose bw'umuziki. Bakanasubira kandi gusaba ko indongozi zisanzwe zirongoye igisata c'abanyamuziki, arico Amicale des Musiciens, babifashijwemo na n'igisata kijejwe gukingira ibikorwa by'abanyamuziki canke ibikorwa by'abaririmbyi, arico OBDA, babifashijwemo na leta y'iwacu, ariyo leta mvyeyi, leta nkozi, yuko bosubizwa ibibanza vyabo bahoze bakoreramwo ibiteramo kuva na kera aho hambere, aho ubu asigaye ari ikigo c'ihanishwa c'ibidandazwa bitandukanye. Kanatsinda benshi mu baririmbyi ata buryo bifitiye bwo gukota amapodiumu, ibibanza byo gukoreramwo ibiteramo.